Hadis 3309. 3309 menoleh Pak Polo lebih lagi 3000 belung polo. Al-ibilu izzun li ahliha wal ghanamu barakatun wal khairu ma'qudun fi nawasfil khayli ila yaumil qiyamati. Intaha an Urwah al-Bariki sahih. Berjabra al-ibilu izzun, berjabra izzah, ajabar izzah. Ya mun khobar bajana kan pada nasibudian barokatun makudun dadi izzun. Jabar nika banyak selo lo cocok dari pabrik. Saja beri dari pabrik lopot. Al-ibilu izzun li ahliha tining ontah panika kamul jeen li ahliha kandi orang sandi ontah. Tining ontah panika kamul jeen kandi orang sandi ontah. Yalah kala bunuh abu nareng Arab ontah. Mun beracara saya beli ontah. Kabay walimah nyembeli ontah. Ikabay alat kendaraan ontah. Ikabay perang ontah. Sahabat mesti soki bisa andi onta 1000, bisa andi 1000 onta. Mun sebab zakat ke zakat andi lema wajib zakat. Alibilu izun tining onta panika kamul jeen li ahliha kandi orang sandi onta. Wal ghanamu bantining ngembi barokatun panika barokah. Mun kenceng sampean abumbi pabanyak mun di acara nyaman, mun di masjid beracara nyaman nyumpeng embi bahkan daun-daunan mun sama akhir gunung nyaman ya kan mun lantor da menyang kacang karena kacang walau anamu barokatun tining embi panika barokah. Hampir Nabi sedaja nika nguan embi, termasuk kanjeng Nabi Muhammad nguan embi, Nabi Syuaib nguan embi, Nabi Musa nguan embi. Bahasa lamun abu embi benyaya, pola beda sekencangnya modal lah. Kan matura modal, lo noro alakong budung lagi badena kedua ini. Mun bisa nyaba 2 bolo pas setahun be tetia 3 bolo. Hah? Tong bulan abudu. Jadi mun nanti 2 bolo setahun bisa detik 3 bolo. Pak bolo kudu kepiye? Nyaman ja. Pola beda sekencang arah bedembi esa beda modal. Nyari agina. Wal ghanamu barokatun tining embi panika barokah. Sing jual ke pasar kan mulai umur 2 tahun. Kan yang kebaik eka kan yang kebaik kurban. Jadi mungkin sampean lo nemu lo nemu peluang bisnis, ya lah ngubumbi nih kebaikan deng parajeng pau bumbi wanya. Wal khairu ma'qudun fi nawasil khayli bantin kebagusan panika eta leaki e dalem bun-embun jeren ila yaumil qiyamati sampai hari kiamat. Artinya jeren nika yang kui perang, onta yang kui perang, jeren yang kui perang. Orang mun ajihad ingki termasuk amal siraja dalam Islam, ingki mun mate ingki sete syahid. Kalian campur kebagusan eta liaki ibu nembuna jaren. Maksudnya iki kebagusan kiba jihad. Sape lo ibitong ini ka sape. Dadi ontang embi awale jaren. Jaren ini kan indeer, hukumnya kan makro. Sama beda orang kedua jaren Pak.
beli tan mantan pakai nyambel lagi jaran kandana halal cukup jaran hukumah makro. Intaha an-Urwa al-Bariki sahih. Al-ithmidu yajlul basara tining cela ismit. Cela ismit nika nggih pola selarangan ben lakar si bagusen atanya ka orang sebiasana ke Mekah yajlu panika mapadeng panapa ismit al basara de peninggal. Tetimun orang keduan kek sakean peninggal atau benapa ikirsa terganggu. Acela ismit ni kamu nasare namun malam. Niadina tambah. Iki mah beda cela ismit pola beda ingat semacam nyampel atau ba kerem ke orang da tengah umroh. Ya pakon ngobekake saya asli. Mun internet bergambar biasa sudah dalam bentuk kemasan produk dari pabrik. Teti pacar, benih pacar, celak ismit bisa mapadeng de peninggal nika gabai tambah mun yang kui sing malam para asarena. Lo diketa bener. Wa yumbitu ban numbuaki panapa ismit asy'ara de bulu kece. Bulu kece. Benih obung sera. Jadi tak kok salah makna matombu kaubu nyangku orang budak pai tambahin celak ismit benih. Jadi celak ismit matombu dak buluh kece. Takho an Ma'bad bin Hawdhaha al-ajda'u syaitonun tining orang se krumbang elongah. Krumbang elongan ini kan beda rumah ya, kening pedang bola. Syaitonun panika setan. Orang saya krumbang elongan anu brungong, gila nih ke brungong. Bisa brungong brungong. Lo ning kula nika majis atau baginayan hartena. Hamim dal kaf an Umar sahih. Hadis 3042 nika nerangake ibadah Allah nika kudu bagus. Pada nareng alakoh yawasin bos. Dadi mun reng alakoh tepak yawasin mandora kan mandet. Reng alakoh tokang yawasin tuan rumah nak mandet. Panada tuan rumah na engkala ya taya. Tetapi apa jeng atau ibadah selain nika wasin sareng Gusti Allah taala pamandet. Cak apa jeng akan tanah akausen ken malelo ojeng. Sesopan akalambian. Pala apa jeng akausen dengol de. Muntar koncengan kan todus akausen. Dus oreng. Tapi mana bajang akausen lo todus. Padahal ngadep ke pangeran. Jadi yang gila ibadah pada nami alakoh itu kuin mandora bajana mandat alisanu tining ihsan anta abudallah panika sobaja ibadah sampai anda Allah ka annaka atika atia sangkuna sampai antarahu panika ningali sampai anda Allah. Jadi saya hanya ihsan, jadi beda Islam, beda iman, beda ihsan. Ihsan nani kang ibadah nai pemandat. Atika dia aromasa abeng etokuin beningalen ke Allah Taala. Fa illam takun tarahu maka lamun tak beda sampean panikan ningali sampean de Allah. Ya pun manusia itunya mestelok kira bisa ningali pangeran. Fa innahu maka sangkuna Allah ya roka panikan ningalen pasir Allah dek sampean. Teti mana solat pabice ibadah selain kibuce pada na alako itu kuin mandor. Ingat anak-anak ikin tuan bayi mun datengin kiai make selalu alako tuli pemape alako. Jadi pamandat janti si alako saja nundu si tak alako pemape alako.
Ketika pangeran bajana cung dari nikah lebih dari nikah. Ketika maca Al-Quran abang nundu asolat engki ibahoso engki sebisana tenangkan melarat. Maka tak ada lema luar lekan ni pamandet mulai dari pakaian ben kocanah. Tetapi berapi pola ngadep ke pangeran. Mim salasa anomar hak mim qaf ha Nabi Hurairah sahih. Al-ihsanu ihsanani, tining ihsan paneka ihsan dua. Artinya ihsan beda dua berna. Ihsanu nikahin, situng ihsan nikah, wa ihsanu afafin, dua ihsan afaf. Cang malam kisah ihsan afaf, afaf nikah aja ke apa memenuhi kebutuhan apa. Cang malam mun anak aku tuan ring sepo saya tebapang menembung lagi apa boleh cek lang nyamana ihsan afaf kotu raksa kabutona mulakat parlo jang buru ala ke boleh cek lang jadi beda anak kedua ring sepo bini saya te kare bapak abini apa boleh maka bi anak engko tu pabiniin nyamana ihsan afaf raksa kabutona cokopi kalaban si halal pakabin pabiniin male lo nyare se haram. Ibnu Abi Hatim Toksin wa Ibnu Asakir an Nabi Hurairah. Jadi jang malam nak foto ampo lang ampu ngalaki apole ampo lo beki. Bapak ngabini apole ampo lo beki. Salah. Jadi kau tu ifaf. Jadi ifaf ni kan campuru kotu anak nyokopin kebutuhan ring sepo kalaban sehalal. Artinya pebini. Pada ring sepo wajib mabini anak, maka sebaliknya anak wajib mabini ring sepo. Mun terwabiniah. Ibnu Abi Hatim Toksin wa Ibnu Asakir an Nabi Hurairah. Hadis 3000 pampa al-ikhtisaru fi sholati rohatu ahlin nari. Nika maknana ikhtisar beni ngerengkes. Nika maknana cabingkeng. Apa senika kisah? Cabingkeng apa berucap cabingkeng berucap kod bingkeng. Napa? Ket bingkeng. Ini apa lain boleh ya ket bingkeng. Ket bingkeng. Ket bingkeng, ket bingkeng. Berucap cabingkeng, berucap kod bingkeng. Lain nika sebenarnya ngarani kan nih. Dia bundang sepo ket bingkeng. Asolat pah ket bingkeng. Yasa solat kan lo bagus dia pah nenang dai. Al ikhtisaru tining ikhtisar ket bingkeng fi sholati dalam solat. Artinya solat tarawih kan tanah abid lancong. Solat tarawih na lancong takar pendet siasan dekep pendet. Tanang yo col baba pendet. Senyaman kalau cabingkeng di solaki jago. Jadi mun tepang salat nggak nikah hukuma makro. Kat bingkeng rohatu ahli nari panika istirahat ahli neraka. Istirahat ahli neraka. Habba qafana bi radad. Al-adzanu 19 kalimatan, tining adzan panika 19 kalimat. Yang adzan biasa na kisah. Wal iqamatu tining iqamat 17 kalimatan panika 17 kalimat. Nona Nabi Mahdurin sahih. Termasuk adzan kisah sunat untuk orang miyose iadanin. Sekian sekapra mun miyos tar haji. Nyatana lo karo miyos tar haji, pokok orang nek miyose jauh iadanin. Ken karo se orang se serius ongku mun miyos tar haji. Ki yano ibu rumah iku bagi gori samaan iadanin. Maka lo orang ke teraji, orang ke Jepang, orang ke Malaysia, merantau negeri ala kepada sunat adanin. Termasuk baji ki baru lahir, kopeng kanan, adanin, kopeng kacer, iqamatin. Malai pertama kalimat sepereng adalah kalimat Allahu Akbar dan kalimat tauhid. Langsung diajari tauhid dan diajari Islam.
Baji ki buru lahir ya denin sekanan sekaceri komadin. Pada video baji sero adanin ke bapang pakai ni takbirin Allahu Akbar pakai ni takbirin benih adanin teti adanin non anabi mahdurin sahih. Hadis 3046 al-udhunani minar roksi tining kopeng dua paneka dari sera neka hukum wudhu kisah menurut mazhab Syafi'i kopeng neka ibudi jadi seperti biasa mua tanang sera pas kopeng ngangkui aing anyar sekocak angkui aing anyar kan mari ngusap sera pas aing becai boleh ngusap kopeng. Menurut mazhab Syafi'i sera ben kopeng lain. Lah menurut mazhab lain punten, coba cona sera nikah ilanjutake ka kopeng. Jadi sampean lagi eluar coba utawa Mekah Madinah mangki orang ngawudu ngusap obu langsung ka kopeng nikah mazhab lain dalila nikah. Tining kopeng panika dari sera. Artinya kopeng nika campona sera. Jadi mau nyosap di dalam wudu lanjutnya dari sera. Bening ala aing pole. Mungkin tahu kalau sampean noro mazhab Syafi'i. Ya pada beda dalil lah, pada beda hadis. Macoy obu lain, ngosap kopeng lain. Ting ngosap obu lain, ngosap kopeng lain. Hukum ngosap kopeng dari sera atau bebeni, hukum sunat. Maka lo ngosap kopeng pade. Boleh nih Quran lo sebut lagi. Masuk kopeng ngosap kopeng lo sebut di Quran. Karo wamsahu birusikum sera. Nah, jadi mun kopeng termasuk sera, ki lanjut dari sera. Hamim dal ta'ha anabi Umamah ha anabi Hurairah wa Abd ibn Zaidin qaf ta ananas wa Nabi Musa wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wa an Aisyah sahih. 3004 beto. Al-irtida'u lubsatul Arab tining ngangkui selendang. Jadi kocak irtida nika surban ibdi ka bau. Mending mangagon kegel. Wah, sip. Sip. Aduh adik surban dua sip. Jadi mon irtida nika ya anu bidi ka bau ke sandang le ingat gedung sepo selajaan surbana ke sandang ka bau nika nyamana irtida kala kawakun ongko al-irtida lubsatul Arab tining irtida ngaku selendang paneka angguya ring Arab. Artinya lakar lebih biasa ring Arab baik itu saya masuk Islam bareng saya tak Islam. Si Abu Bakar bareng saya Abu Jahal pada ngangkui surban saya kesandangnya bro. Pakaian biasa. Wal iltifa lubsatul iman tining iltifa iltifa nika ngangkui surban kasera le nika ngading kak tuan maguna nih yang kui kasera wa iltifa tining iltifa artinya surban yang kui kasera benih kasandeng lubsatul iman paneka pakaian iman mun kasandeng ka bau kan pakaian biasa. Mun bidi kasera termasuk pakaian orang mukmin. Toba an Ibn Umar dot. Cek sama kada ungku kawakun surban. Pegela situ tu aki egel aja yokal tu aki kakak de. Ega raja Arab aku. Toba an Ibn Umar dot. Telo ebu pak belu. Al-ardu kulluha masjidun illal makbarata wal hammama. Tining bumi sadajana bumi panika masjid. Artena bumi nika asola deki mabesa. Engki makana lambak banyak reka salat kir songai, betoh kir songai. Kir songai lambak aja banyak wakaf. Songai bare beda wakaf.
songai priangan beda wakaf. Artinya orang marialako mandi pak bejeng i wakaf. Semangkan mipah tade. Apakah pola nala bejeng kapi orang? Nah? Oh aing jela beda ebok compok lah di jeding. Jadi mun lambat sampai nabang waktu. Mun lambat sampai nabang waktu, jadi kandana duhur, rekan mandi asa soce songai mungkin peleman ke compong tak kok capok telat maka bejeng i songai. Momen malaikat yang sampai. Terima bejeng ya las niat imaman sia makmum malaikat kor adzan kelu yang sampai macam ya. Adzan kelu, adzan iqamat pas bejeng niat imaman. Maka ada orang yang makmum sia makmum malaikat. Bejeng ya alas. Al-ardu kulluha masjidun, tining bumi sakabina bumi paneka masjid. Artinya kening gabai salat. Iki mak saos. Illal makbarata angin kuburan. Angin kuburan nikah. Menurut mazhab Syafi'i maknai makro mun bajange kuburan. Bani akil blad ka kuburan. Banyak hadis-hadis senerang akil laknat atau tiga kuburan masjid. Ulama maknai itu akiblat ka kuburan. Kuburan gabai kiblat. Jadi dalam mazhab Syafi'i bahas fikih, bani urusan tauhid, bani urusan akidah, bani urusan syirik. Mun sebagian kancangan lo oleh ngaji kuburan, lo oleh salat kuburan, buru nak syirik. Lah nika bani urusan syirik, bani urusan akidah, urusan fikih. Tapi urusan fikih je urusan hukum. Arapa melo asa kuburan najis. Lah, mun lo najis asa. Jadi sampean make salat di bareun area kuburan kortana nalo najis abajang asa. Mun seumpama najis, jarat se najis nika yaitu jarat se bungkar. Dadi mun kale boleh bungkar itu tanana najis lo bisa suci. Polana campur dere benana bentolang siancur. Mun jarat bungkar. Lemon benih jarat dibungkar nggak biasa ada jarat itu suci kapi atas tanah biasa lo campur dere lo campur bedang. Jadi sholat di kuburan oleh makro. Mun bajeng asa kan hukuma makro. Kecuali sholat jenazah. Sholat jenazah si orang telat. Dalam nihatul zan terangaki lebih afdol mun sampean telat apa jange kuburan. Sampean datang ternyata jenazah langgar lamare bajengaki leyo songah. Sampean datang takangkong ki nyolat sekejap gula. Ni kan lo utama ni kan. Utamaan cang buru saya yosong ki tinggal yosong leki sang mari pendem sampean bejang kuburan. Ni kan lebih utama. Tane bang nyeget jang gula. Mungkin kilo yosong kuburan kilo tinggi sampean telat engki nyolat hilang ker. Ken mun la kuburan teti mayit la yosong sampean jak nyeget. La torot sampai pendem leki sampean nyolatin kuburan mun salat jenazah lo kudu gaib lo kudu sampean jauh maki semak kan dana semak kan lo sempat hurki ala apa pas sing mangkat telat orang lah capo maring mayit capo yosong bahkan mayit capo pendem le sampean oleh nyolatin kuburan iki nang temur kuburan debere salat mun sandalan najis je angkui selimpang tongko mun tongkoknya mana lo ngangkui najis dan ini kita gaib hadir pakunu sholli ala hadzal mayyit sing dia ada hadir mun salat gaib lain syaratnya kudu jauh salat gaib syaratnya kudu jauh niki punten dengan sadisa tetangga kan tanah. Ken sampean bede pasar. Ternyata ibu di sholatin orang lah capok ibendem sampean datang di pasar. Mayit lah capok ibendem, maka antar ke kuburan. Apa jange kuburan. Sampai sana Pak Are bisa na doktona setelah bisa aturan. Khilaf bersedebuaki ulama jam Pak Pelaware. Bada sedebuaki sampai kader ancor kira-kira 4 tahun.
bersebagi ilal abadi, selamanya. Selamanya. Sepenting sampean lamukan lab majid sesete. Majid sesete sampean lamukan lab. Jadi mungkin kau pura mbak sebab lamba kita sampean tak bisa nyolati sampean. Jangan lamba mbak sesete sampean kita deh. Mungkin beda orang sete semangken, beda orang sete semangken apa? Balen beda Jakarta, torona arit telasen. Nah telasen ntar kecerede nyolatin. Semangken kan lah nen bahasa jang buru tanggal petong. Kaseteen, lo pleman telasen. Ya telasen ntar kecerede nyolatin bisa. Canggelak beda si Pak Polo, beda sampai Ancor, lagi ada 4 tahun, beda se lo abad sin sampai selamanya bekun oleh. Lamun sa makam-makam para wali, makam syekhona, makam pujuk sampai ada ntar nyolati semangken lo oleh polana kisah sesete sampean ki tade. Dadi mun salat fardhu e kuburan hukuma makro. Mun kuburan bungkaran najis dadi nalosa. Lamun salat jenazah ngagi buru keterangan lo panapa. Wal hammama ban pemandian kolam renang. Saya hammam nih kalambe adalah sumber aingnya panas, nyamana hammam. Ketika ning tampe, mau beda orang temu korengan, beda orang lemah, tok ngantoken, pemandi ka yang mana sehat. Baca semakin makun badai itu. Pemandian saya sumber aing panas. Mau napo kan badai napo tapi lo panas. Jadi hammam nika pemandian sumber aing panas. Kan pas semakin tadi bahasa Arab hammam maknanya jeding. Jadi nika maksudnya benih jeding. Sumber pemandian yang panas. Ya mun jeding karuan siapa jenenge jeding. Ada yang baca jeding. Hamim dal ta ha ba kaf anabi Said. Al ardu ardullahi tining bumi panika bumina Allah. Are jaga bayi dalil pahakor ngare kayak talon orang. Ware bumina Allah kadu maiku. Al ardu ardullah tining bumi panika bumina Allah. Wal ibadu ibadullah tining kabula panika kabulan Allah. Man ahya mawatan tining pasar orang panika ngudi pasar mandak tanah mate. Tining pasar orang ngudi tanah mate faya maka tining mawatan lahu panika kandi iman. Bedanya mana tanah mateng ada siandi nikai kala asa babaing oleh semangken tak ada tanah semangken leding orang kepi. Nika cuma lambe beda tanah matenya mana. Nika serabai sing ala oleh. Toba an Fudola bin Ubaidin Sahih. Arya permin war. Anu siapa nih? Wan permin. Permin di tuum bisa telo beda ya. Esekan berapa permin? Sebeda aja ese berapa? Beda tulis ya. Isi berapa pula berde jenah. Ya jala tu jad 2 edang pula cukup jad 2 edang. Toba an Fudola bin Ubaidin Sahih. Hadis 3050. Al arwahu junudun mujannadatun. Tining arroh junudun paneka kompolan mujannadatun si akompol. Fama maka tining barang ta'arofa serasi. Tulis Latin serasi. Serasi ini kesetel panapama minha dari arwah iktalafa maka rukun panapama. Wa ma bantening barang tanah karo saya tak serasi tak cocok tak setel panapama minha dari arwah ikhtalafa maka persolajaan panapama. Artinya orang nikah bahasa setiap najo satu frekuensi
Sekocak satu frekuensi pada pengelebur. Mun pada pengelebur make ki buru kenal raket. Pas sampean berai manu, pa temu orang mandiman selok teman kenal kan pada tepang neku manu langsung kenal. Polana pada berai manu. Termasuk kan sampean kan ada beri kitab, pas nemu orang abicara kitab, maka sampean bekal masemak. Polana hobina pada lebur kitab. Pa bede sampean berai akek, pas nemu orang ngaku akek rajang, langsung masemak tanya. Polana pada berai akek. Jadi saya kocak nika campuru fama ta'arafa minha i'talafa. Jadi atena orang kasih setel langsung kenal. Langsung nyambung. Make jauh, make benih bala, make tanuk raket. Make semak sebaliknya, make tretan, make semak, make tetangga. Mon lo pada burlebur lo kira raket. Ikhtalafa bisa jadi beda atau karan bahkan. Jadi sejauh bisa semak, mun setel, make semak, mun lo setel jauh. Ya orang-orang saya tahu karan kan polanya lo pada pengelebur. Itu nggak lebur campuru dari mana kenal pot nyareng. Situ nggak berayap serap. Lo kena bece. Jadi fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakaru minha ikhtalafa. Orang nikah condong kase setel. Bahasa setelnya Facebook satu frekuensi. Satu sinyal. Setel intinya. Jadi mulai setel lalu orang kina semak tibi raket tibi. Burle pada. Mulai setel makai paksa lo bisa. Ha Aisyah ha mim dal ada Abi Hurairah ba an Ibnu Mas'udin sahih. Talo ibu seketung. Nika nerangake mun ngakui sarong apol nika kenceng-kancengan. Lo le ngibir ka bebena ceng-kancengan. Sepaling bagus lo dapat kaceng-kancengan ki beda ngatakan betes. Dadi ngatakan betes bagus paling ngepol kenceng-kancengan. Lo oleh ke baba dari ceng-kancengan. Mun pakai baba dari ceng-kancengan pas ninyadakan gendek maka kendengan neraka. Saya kocak gendek ya bisa gendek. Mun sarunga gedeng rumah Pak pengibir lah kira. Rek bereken. Pedana apa rek bereken? Nikah. Ya pada negara canganu mobil kan mobil emodip, motor emodip. Epa napat ke tanah. Epa apa juga? Epa pante. Jadi penapat ke tanah. Jadi campur sarong pengibir. Itu lo oleh. Alizaru tining sarong ilanis fisake panika de saparona betes. Sebener nih kan. Kan yang kintuan paham pocong-pocong. Manja aja, baikku. Sebenarnya yang buruk si manja aja. Baik kocak manja. Patar Jumatan karena sarung sebut eki baik cocok antara manja. Banjir bentar manja. Ya kan lo salpa lah kira ya, mencampur. Kan betes, ceteng. Ya bed, ya boleh. Pajiru. Lalu ning ambuagi mungkin sarung. Alizaru ila nisfis saki. Tining sarung pada sampai ngatengana betes. Separona betes. Kopi aja sambil berjalan ngakui apa? Gelas setibi aing ninga enom kentai kopi. Awilal ka'baini otabada cengkan-cengan dua. La khaira tada kebagusan fi asfala dalam lebih maba min dzalik dari ka'baini. Dadi mana sarong cek ngabebeen dari cengkan-cengan malelok nyapu tanah lelok najis hak mim ananas. Mon bini ngibir lah kira lebiin. Mun bini ini kala kare lebiin.
Tadi campur Arab reng laki melo oleh pangibir, pola nata syabuh nyeropain bereng bini. Sebaja ngibir reng bini, kelampin reng ngibir. Mau reng laki ngibir berarti nyeropain reng bini. Kinto tak ada dengan orang bini ni kepada lo ngibir. Nanti mungkin ya Arab tradisi orang Arab lah, mau bini ngibir bahkan yang sebut lagi lebih sekelan. Jadi mau lebih sekelan aja jalan lekas kotor. Lebih sekelan. Al-isbalu fil izari wal qamisi wal imamati. Tining isbal, tining ngibir. Ngibir fil izari panikai dalam sarong. Wal qamisi ban gamis. Wal imamati ban surban. Saya enggak makun, kawan. La oleh jang furung. Anu abaju bay papir ngibir anu deh polong hiding makun. Wal imamati ban surban. Tadi surban kan mone yang kui mone kau deng kan beda apa buntok ngebu di koncer kan. Jadi koncer nika kudu sekader sesubiasana. Lo oleh canggele koncer nika pelancong kebai apa yang sampean rek berek kan. Canggele dapat. Apa itu? Rek berek kan. Tadi anu Jadi kak makun kan ada pada ya, kok melihat surban sing ngelet, lo oleh. Lah makun. Jadi gamis beda kan, gamis. Jadi sarong, gamis, surban. Jadi mau ngaku ya gamis pada kan betes, gamis kan betes, surban ya seperti biasa narekan sawokora. Cek sampai nyari si raja pah ngelet ke beber. Lo tahu cek rasa nih kira. Wal imamati ban surban. Man jarra minha syai'an khuyala'a, man tini besar orang jarra narik pasraman minha dari izar, gamis, imamah syai'an dak situng-situng. Khuyala'a karena gendak bayar dek aju. Kendak karena gamis sebedai jia kita pekencang kanju setelah lo osom lalu dengan buaki pasir orang narik sarong gamis surban sekocak narik nih pola ngibir cang buru tak karena kita tarik saya anda situng-situng khoyala karena kendak lam yandur maka tak ningali Allahu basarallahu ilaihi da'man yaumal qiyamah dalam hari kiamat. Tadi mun nikah saya sebut lagi jenab bisa eka kendak kau orang nikah termasuk sarong gamis surban. Lamun semakin yang buruk saya gendak ya kendaraan. Ya cak tirati-tiraki. Intinya sampean kiwala alhamdulillah kegaduhan kendaraan si bagus, cak niat tirati-raki. Ya alhamdulillah syukuren andi. Jadi cak niat tirati-raki. Pah teker ada parlona pah ambunya benyang orang kan sana kan. Darah kuncinya talon talaki. Ya pokok nikah campur. Cak tira-tira. Dadi pola na mobil ganteng rekan pah lebennya bejang orang pah ambu sampai melete pucuk. Padahal lo parlo rekan kan tabang ngadir le nikah campur. Cek paham makan ju. Kuncinya saya talon talaki apa cek? Mungkin yang buru apa sarong lalu ini ngabuaki. Kalau zaman bebu segami kontak. Ada parlone pemunyi titit. Nah, ada ya tojo. Apa bisa amunya apa kontak setiananya? Remote. Iya, jadi mun keduan sampean ki alhamdulillah syukuren kuinaki dalam kebagusan cek niatake kebaik tiratiran. Ya tetap saya hadir, tetap saya napa kebanggaan. Mun pah beda mantan apa, mobil tok saya kena senika. Mobil tok 100. Mobil tengket-tengkap dia. Lah kala senika zaman semakin. Bisa nareng di mah. Mobil merengis. Ada mobil coba sekali lah kala senika. Lah mobil anu kapi. Dal non ha ada Ibnu Umar ha. Al-istidhanu thalathun fa in udhina laka wa illa farji. Nek ndarang hakim mun matamu ipakon nyonedin agilenon. Engki lebih bagus assalamualaikum.
Jadi pakon Kanjeng Nabi pakon biasa ki ngolok salam assalamualaikum kene kita orang lok salpana gelenon lenun kisi bener nih assalamualaikum nih tahiyatul Islam salaki adwa aki jawab waalaikumsalam itu aki orang. Jadi biasa aki masuk ke tempat orang datang ke orang biasa aki assalamualaikum. Cuman kita lo pateh usum. Jadi mana amoy assalamualaikum. Al-istidhanu tining nyonidin. Mata amoy aglanun otaba assalamualaikum salasun panika 3 kali. Fenudina maka lamun yidinin laka dek sampean. Mun yidinin kita ojo. Jawab hai buang pola nama maklum. Glanun kantana kilo eperang. Aglanun boleh. Sampai 3 kali. Mun isro masuk lengki, mun isro masuk pleman. Jak pampape abeto. Teko itu kan. Dadi aglenon 3 kali. Mun isro masuk lengki. Wa illa ban lamun punten farji. Maka plemana sampean. Memta Nabi Musa wa bi Sa'idin sahih. Ada pertanyaan? Ada. Bab napa dengan? Bab zakat mari bab zakat. Bab nama? Bertanyaan. Oh, kira cukup coba kanju. Ya preng. Al-istidhanu thalathun. Minta Nabi Musa wa bi Sa'idin sahih. Al-istidhanu thalathun tini nyunidin panikat 3 kali. Mun tar manamoy aglenon cukup 3 kali, mun 3 kali lo sampai di pleman tar legu boleh. Tako orang lagi repot. Al-istidhanu tini nyunidin artinya aglenon panikat thalathun 3 kali. Fal ula maka tining pertama tastami'un panika mirang sampean saja. Assalamualaikum, tuan rumah mirang di dalam. Takut tepangan di lako serius. Oh kasang beda tamoy. Tadi tuan rumah oning caklah beda tamoy. Wasania tu ban tinis nomor 2. Taslihun panika cek mabecek kan tanah dalam tepang berantakan. Wah beda tamoy. Tuli abang kan tanah lo kelampian tuli kelampian. Takut tepangan di lako serius lo ning ganggu. Paku laku kacak matamu takut orang andi lako serius. Paku laku campuru. Assalamualaikum. Saya dalam mandi lako. Jak siapa kasange ku. Assalamualaikum. Jangan ngareng iya entep di jendela. Duh, antara lekian penarian apa iku. Mun pahlo keluar emang neng salam 3 kali pleman. Abali leki mereasar. Tako orang di lako serius lo nemune tamoy. Ngaji. Wasali satu tining nomor 3. Tu'dzinuna panika ngidini sampean saja. Ngidini sampean saja. Au tarudduna. Bajana tarudduna, tu'dzinuna bareng tarudduna, pamne fa'il kapi banyak. Au tarudduna utawa nolak sama saja. Jadi mun kolok salam 3 kali tamu ya tore lengki utawa lo ya tore lengki. Beli lekian boleh yang kan lo bagus. Mun la tamu bareng orang apa suruh beli lekian. Pai keluarin, kula lagi ngantuk, abeli lagi baik. Lo bisa. Mula tamu pendengar beda orang berarti. Qafta fil afrad an Abi Hurairah. Dadi mun matamoy ngolok salam 3 kali, mun la beda orang ya toren ki nyatoren lagi, mun ada orang pleman abeli boleh lekian. Telorat 3.500. Al-istijmaru tining istinja kalaban beto tawun paneka kencil. Waramyul jimari tining nambu jumroh lakon nareng haji manteri paring teka hajat haji saja. Amin Allahumma amin. Tining nambu jumroh
lakon ring haji jamburu tawun panika kencil. Wasa'yu tining sa'i baina Safa wal Marwah antara Safa dan Marwah tawun panika kencil. Wa tawafu tawun tining tawaf panika kencil. Istinja kencil, jumrah kencil, asa'i kencil, atawaf kencil. Tawaf petong kali, sa'i petong kali. Wa idza istajmara banalekana istinja kalaban beto ahadukum pasera salah setengah sama saja fal yastajmir maka istinja pasera ahad bitawin kalaban kencil. Istinja kalaban beto nika semangken la zamana ngakui tisu. Tisu nika oleh. Tadi bagian cakan calakean munajelenan atau nyupir pas cukamiro embong lo nemu aing maka istinja kalaban tisu. Tisu nika pa bunter telo, dadi ngalak tisu telo anu. Muni pas nikah lo oleh polana tanang kanan syakuli. Tapi tanang kanan neguk tisu kan, tanang kanan neguk tisu pada kerah. Ande kerah kan. Tanang kanan neguk tisu de kerah. Dan si epak gulir ya tanang kaca seneguk de kerah. Ketisune begini. Mun tanang kanan seneguk tisu bedanya makro nyamana akela kalaban tanang kanan. Jadi reng lake gampang mungkin kami eman-eman campuru ngangkuin tisu. Jak selte lah, mun selte maka najis. Leberan najis, celana najis. Pane aja kabajeng. Pahlo lembolana najis. Pada lu lagi sebudian. Ya campuru rek. Supir atau bang abang atau besera campuru ke barat ke timur alako anu. Tapi pak kami rok jalan malai tetap soceh malai tetap bisa bajeng nalai kana kami campuru ngangkui tisu. Mun ada tisu ya kuswaki kana kormis pada. Ban. Oh ya bisa ki ya ban kan anu. Ban. Ban. Mun ka bodina mobil lo bisa pola na lecen kaca. Bodina mobil lo bisa. Mun ka ban bisa nyerep. Je lebe de pai. Ya bisa di kabana. Mun selte campuru nyamana lo istinja lo akela pas leber najis pan watona bajeng pah lo abajeng. Melo abajeng ka najis kapi iku jenengan lo ngangkui cara se akemi. Mureng bini pada karo ken kare maguliti sune baguli ada remah karo kare ada iya ngaju. Tapi campuru reng bini akemi istinja kalaban betong belur mengelaban betong. Maka ngangkui tisu la tisu na campuru la ada cara pokok la tisuan nabi telok begitu. Lo oleh tisu basah ko tisu kering. Mun tisu basah lo oleh kotu kering. Jadi sebagian kisah kisah para ibu-ibu mun keduan anak kisah yang biasa ajelenan kan pempesin kan. Pempesin pah anak kami atau apa pah tisuin kelaban tisu basah lo lain najis ya kan kene bersih aja dipinjam mun secena lo secena gun najis jajan tisu basah cak saking tisu kering ki bisa masuk ke baba istijmar masa ke baba istinja mun jak tisu kering pas yang ku ternyata tisu basah kan syarat-syarat istinja kan kudu kemena lo nyelember mandeman. Mun baji campuru lai pempesin itu kan pah bereta kemina lo bisa ngakui tisu polana bereta lo karo nangi koncong de karato bereta ya intinya istinja kalaban betoh bisa ngakui kalaban tisu ben selain termasuk aban mim anjabir sahih. Al istighfaru fi sahifati yatala la unuron. Al istighfaru tining istighfar. Istighfar ni kan nyon sepora da Gusti Allah Taala. Fi sahifati dalam catat amal. Tining istighfar dalam catat amal. Kula ben sampean nika etoroe malaikat tukang catat
amal bagus catat, amal coba catat benar enak. Panapa saya lafat lagi lesan bagus ben coba ngecatat. Lafat saya lafat lagi mun aropa istighfar dalam catatan nikah ya tala lau panika anak kronat apa ya? Tera panika adab anak kronat adab kredep. Panapa istighfar apa nuron nurah. Istighfar nikah catat bi malaikat aropa lagi nur buku catat amal. Beda pertanyaan, kema utama maca tasbih, maca takbir, maca tahlil, maca istighfar. Jadi mau maca istighfar sampean lanang-lanang maca istighfar. Melarat nih sewangken. Orang lanang rata-rata acom-acom lagu HP kuat. Oke, menawirin ini kan melarat. Jadi mau istighfar nih kan abr saya apa? Ya Allah sepura akitu sama. Macam matura na pora Allah. Biar yang matura lamba apa itu yakin? Pora Allah. Astaghfirullah. Saya nggak arok ngepes. Astaghfirullah. Astaghfirullah nyon sepura gaule da Allah. Pora Allah. Astaghfirullah. Mun astaghfirullah, clear astaghfirullah baik kalau Allah nato. Pora Allah. Astaghfirullah pora Allah. Nyon sapora da Gusti Allah maksudnya. Sapora aki Allah batetina pora Allah. Reng lambe pora Allah iku. Ibnu Asakir Fa'ra'an Muawiyah bin Haidaddon. Intinya apa banyak maca istighfar. Nah? Mata iya. Bun gimana? Astaghfirullah. Wow, mun cakan cek Facebook itu menulis istighfar wow, pakai w, astau. Makanya jangan mun suruh sekolah pambulas telo. Cek melarat aja pun. Ke pasar mau ada ya. Tiba astaghfirullah lo tepak ke bau. Astau. Ya pola dari niat dia pola. Niat dia minta sepora Gusti Allah Taala. Lafadnya salah. Jangan ilahi lah sekula itang pinggir tibi. Kula lemare sering mendapat. Fabli taulitan. Jangan fabli taubatan bisa fabli taulitan. Beda tanya tiri. Fabli taulita wa fir dunubi. Taulitan. Cek salah nih, fabli. Mun se wa ubah dia. Fabli tau. Fabli tau wa fir gua. Fabli tau. Fabli tau. Taubat. Ini ada kan saya asli sebenarnya taubatan pasti taubatan. Sesuatu taulitan. Ingat tahlil lamba Allahumma surif an-nasrur wa kibat dua bus kami bola. Astau apa? Allahumma surif an-nasu. Ada seru aja. Bani mau nyana enteran ketepung ru. Apa? Bani mau nyana enteran apa ruang anuna tepuan. Serut ada ya serut. Bani ji. Bani Allahumma surif an-nasru. Allahumma surif an-nasu. Kan pakun ada sebagian dia. Tapi fabli tawatan bada, fabli taulitan bada. Astaghfirullah jaburu kelero. Ya wallahu a'lam kesokan Gusti Pangeran senerema nih. Mun lafaz salah. Lafaz salah. Bahderem mun salah. Ya kesokan Pangeran senerema materi terema. Ya pabecek bener. Kan mun pakai enggak orang ngapolok gelem. Polok gelem. Rosia bersilau gelem bersikan melarat. Al istighfaru mimhatun lidzunubi. Tining istighfar panikan nyaborah dak dosa. Ngusok bani nyaborah. Al istighfar tining istighfar mimhatun panikan ngusok lidzunubi dak dosa.
Jadi banyak astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Mun tahlilan pa balik hal azim kada. Hal azim astaghfirullah, hal azim astaghfirullah. Dia pa hal azim kada. Lagu na tanya. Pak beda orang yang mana azim kalau terus aki astaghfirullah hal. Dia jangan nak anak. Aduh, kan locon-locon aku nak anak. Al istighfaru mimhatun lidzunubi, tini istighfar panika ngosok da dosa. Jadi banyak baca istighfar. Fara'an Hudzaifah. Ya pakai lo istighfar baca selawat. Selawat genjera separa dosana. Lepas ada berarti. Orang mau baca selawat genjera termasuk separa dosana. Orang benyaan baca selawat. Selawat orang banyak 100.000 istighfar pun enten. Nggih jamburu fadilan selawat termasuk bisa separa dosana. Yufar laka dzambuka. Sepora sampean dosana mun banyak istighfar. Al istinja'u bi thalathati ahjarin. Tining istinja panika kalaban telo beto. Laisa tada fihinna panika dalem salasang rojiun panapa celatong nyari botol nemu pakai nemu latong kering kan lole. Termasuk kanjeng Nabi ketoman saya muncul lagi bi sahabat kanjeng Nabi istinja minta betoh pak oleh betoh dua oleh celatong ontas itu kering. Tapi kanjeng Nabi dibuat kilo oleh jadi area kotoran celatong ontar ya kering lole najis. Toba an Khuzaimah thabit ha. Al-Islamu an tasyhada an la ilaha illallah. Nika rukun Islam. Tining Islam padika sobat nyaksee sama saja saungkunna kelakuan padika tidak pangeran angin Allah wa anna Muhammadar Rasulullah ban saungkunna Muhammad padika utus Allah wa tuqima ban acu menengaki sampean as-shalat tidak salat. Boleh tanya aki sampean Islam apa jeng? Apa jeng? Waktu tiban nekani atau pemajar sampean az-zakat ada zakat. Sampean Islam, az-zakat. Wa tasuma Ramadan ban apa sa sampean Ramadan dak bulan Ramadan. Tanya aki KTP-na Islam. Apa sa nika campuru semangkenan reng la orang irtorot ki sajan banyak na kana lo apa asa seko basa reng tuana mun tetangga lo bisa lakar orang tuana jadi reng tuana kotu aja ge kana mun cangkan lambe teh kulai semangken apa asa kok di Romaman niku kan pandhe pak gelis bina kana mesna kira ojek di Roma apa asang kau iku kan de bagelis mesen kira oce menda pak ya kadung kare mesen man ego tadi ni kenyampuro tadi reng tuana se aja kan mungkin tetangga ya kan lah rongaro arasanan mun reng tuana bisa nokol kan kewajiban reng tua ala tenak foto asolat ben apa asan mulai dari umur 7 tahun elate sampai umur 10 tahun. 10 tahun pakun lo ala ko salat ben pasak. Soro tokol. Itu tokol, miren tuane tokol. Anyo-nyo mungkin anak semangkenane, anyo-nyo. Palo apa asa ada ernang tenang ada tau dusen. Nah berapa oleh jalan raya kisah semangken lah beda semacam Indomaret. Juta ya dengan Indomaret renang tenang. Bur macam bur bereng musafir. Barung-barung itu les melayani musafir. Sebenarnya bener musafir. Jadi nomor setung reng sepona wajib aja ke anaknya. Mancing rombongan dan pasar siang-siangan sarasar atau anak kirembong. Ibu tabun.
Keng karo kaleng didik dia orang ini kan. Betabun tanah amasa cukup oleh na mancing serasar. Kirembo, jadi nggak nikah. Seku besar yang tuana, mungkin menira yang tuana yang buruk kan pas salah. Jadi Islam ya nikah rukun asolat, azakat, apa asa. Wa tahujjal bait ban haji sampai anda baitullah. In istata'ta lamun qabasa sampean ilaihi da haji apana sabilan jalanna. Umrah lo sebut menurut mazhab Syafi'i umrah nikah wajib. Menurut mazhab Imam Malik umrah sunnat. Jadi mau tanya lagi rukun Islam 5. Nomor 5 adalah haji. Lah dalam mazhab Syafi'i haji ban umrah. Nah dalam mazhab Malik punten umrah nikah sunnat, lo termasuk wajib. Mun tong bitongan, mun noro mazhab Syafi'i umrah nikah wajib. Hampir sedajana orang nikah kewajiban umrah. Lo melarat padana haji. Biayana umrah lebih mudah, ben waktona bebas. Jadi sedajana orang yang dikatian Marianya mako bahasa kapi menomro. Jadi mun sampean la umur sepo atau bamba bele benga sepo sampun sede. Nika mun noro aki mazhab Syafi'i jelasan nanti otang umrone. Lamare ko bahasa tapi lo mangkat. Mun di otang naki umroh ki batal. Jadi haji naki haji batal, umroh naki umroh kin batal. Jadi banyak orang kau bahasa menomro ni. Bila kau bahasa 90% kau bahasa orang umroh. Saja orang sadik tanah. Jadi rukun Islam solat, puasa, zakat, haji. Mun haji bola na waktona Dzulhijjah to. Ben antrina abid melarat. Bisa jadi orang kau bahasa PC tapi lo kau bahasa antrian, lo kau bahasa daftaran. Lamun umroh ini kan campur ada antrian, ada daftaran. Jadi sedajana hampir kewajiban. Muntah haji yami umroh lekah senikar kan. Mim salasa anomar ha. Teloibu sebitak. Ada pertanyaan? Kopina sembi berjalan. Hah? Keker. Iya besar locot betul. Al-Islamu ala niyatun. Tining Islam panika pertelah. Wal imanu ban tining iman fil qalbi panika dalam ate. Artinya rukun Islam nikah kelakuan padang apa sang asolat azakat haji rukun Islam kelakuan padang. Mun rukun iman ilmu ante ada rengoning. Al-Islamu ala niyatun wal imanu fil qalbi. Tining Islam panika padang. Artinya rukun Islam ini padang. Mula beda-beda lo ketela ke masjid. Beda-beda lo Jumatan. Ajang buru darem rukun Islam lo ilakonin. Wal imanu fil qalbi tining iman panika dalam ate shin ananas dot. Anu ken terotanya priangan jen raja jen kene. Lo sampai ke jembatan. Al-Islamu dzalulun. Tining Islam dzalulun panika gempang. Layar kabu tak numpak panapa Islam illa dalulan angin de orang segempang. Tak numpak ko tak mantesi panapa Islam kecuali de orang segempang. Hame manabi derinton. Al Islamu tin Islam yazidu paneka tambah panapa Islam ulah yang kusuban tak agorang panapa Islam. Hamim dal kafan muadha. Al Islamu tin Islam ya'lu paneka luhur.
tekih atau bongke pada Islam. Wala yu'la bentak yang kei. Islam ni kan menang tak bisa kalah maksudnya. Ya lu pada kau ke wala yu'la bentak yang kei pada Islam. Ar-Ruyani qaf wadiya an Aid bin Amrha. Al-Islamu tini Islam ya jubbu. Ajim baha. Al-Islamu tini Islam ya jubbu paneka nutup atau menukil nutup Mekah nukil panapa Islam ada barang karena sebada panapa Islam panapa ma karena sebada panapa ma qablahu sebelum Islam. Artinya orang kafir pan masuk Islam maka dosa nak kafir kapi sepora. Bada orang kafir la umur sebidak kelakuan coba kelakuan kapi mereka lakukan ini nomor sebidak orang kafir pah masuk Islam. Mari syahadat saareh pas mate. Letu sana saya campur dari kau awal sampai kau umur sebitak, saya harus dijan. Kan saya masuk Islam, tu sana musyrik, tu sana kafir, sepora. Nika maksudnya ya jubbu makana qablahu. Islam nika nukil atau menutup dak barang saya sebelumnya. Artinya orang kafir pan masuk Islam, maka tu sana sebelumnya langsung sepora, langsung dihapus. Mun sareng Islam campur tak ajang bajang istighfar banyak. Ibnu Sa'din an Zubair wan Jubair bin Mut'im dot. Al-Islamu nadhifun, tining Islam panika bersih. Fatanadzafu, maka bersia sama saja. Fa innahu kana sungguh kelakuan la yadkhulu panika tak masuk al jannata ada surga illa nadhifun angin pasir orang si bersih. Gelasa mun saya minta kopi cek bela kongku makon ne. Ongko. Saya rasa apa reng kopi? Reng celau. Wes. Lo hebat ya dong ongko sampai sopo. Al-Islamu nadhifun, tining Islam panika bersih, fatanadzafu maka bersia sampai saja. Kokona bersihin, takok wudu nglosa. Fa innahu kana sanguna kelakuan la yadkhulu panika tak masuk al jannata da swarga illa nadhifun angin panapa barang saya bersih. Toksin ana isyaddad. Orang sebanyak dosana ki bidikan ora kagelu kombe. Etono gelu. Saya paling gampang contohnya bersih nika senikang. Sampean mau nandi kelambi lakoh. Kan karo cokop pakandang di budina, lo masuk ke rumah. Kelambi pengarian, kelambi palakuan, sampean lagi puna salen, paling kelambi kotor nika. Pakai, pangpang, di budina. Anapa? Pola na kotor. Lo kira sabar elomari, pola na kotor. Jadi saya sabar elomari karo kelambi semare kombe, sira om, mares drika baru isaba elomari. Jadi makai orang pada, mun se kotor ki ibiti kan noraka ki etono, baru se bersih, masuk ke swarga. Tosin anani syaddad. Al ashiratu syarrun. Tining sombong panika kecubaan. Tining sombong panika kecubaan. Khodal ain anil baro. Al ashariyuna tining orang sebangsa Asy'ar. Tining orang sebangsa Asy'ar, keturunan Asy'ar bin Udad bin Zaid bin Yashkhub. Tining orang sebangsa Asy'ar, Bani Asy'ari, Asy'ar, finnasi dalam manusia. Kasuratin panika kadit kantong nika beda kisah. Fiha sepanika dalam suratin miskun tining misik. Ibnu Sa'din an Zuhri mursalan. Hadis 36 nika nerangake siwak. Siwak nika lo kodu kaju se dari Mekar wah.
Siwak bisa ngangkui sikat gigi, bisa ngangkui kain. Bahkan bisa ngangkui tanang. Sampai mun tarawih ya per 2 rakaat asiwak mulo di kaju tanang. Tanang apa deh? Kor tanang kasar. Mun tanang halus lo bisa. Kan kemarin aja asalaman kau reng. Ja asalaman. Dadi asiwak nika paling afdol ngakui kaju biasa oleh Mekah. Mun lo andi kisah napa apa oleh sementing kasar. Kaina andok pada. Al asabi'u tajri majras siwak. Tining kriki paneka ajalan panapa kriki dalam kenengan ajalan siwak. Artinya kriki pada kening gabai asiwak. Idza lam yakun nalika tak bada siwakun panapa? Siwak. Mana bikiai para guru salat tarawih kisah per 2 rakaat asiwak kelu takbir boleh. Sengalai 2 rakaat asiwak kelu takbir asiwak. Tetapi amal lagi aku sampean gula lo osom. Kau calo osom kau lo aku bisa ngamal lagi. Padahal je ngamal lagi na gampang ben ganjara raja. Kasolat dia tambah meras. Sampai menadi siwak kibah angku ya solat sabai langgera. Mun lo andi siwak ngangkui kriki. Abu Nu'aim fi kitab siwak an Amr bin Auf al-Muzanid. Mun meni kriki tibi kriki ngoreng pada ngencam. Kor kriki se kasar. Kriki se kasar. Bahkan dalam sarana lah kare terangaki kriki buruk atau kriki ngoreng, yakni idza kanat khashinatan. Sarada kriki ing kudu kasar. Wa hadza fi asbu'i ghairihi, amma asbu'uhu fala tujzi'u mutlaqan. Sebisa sa siwak mun kriki ngoreng, mun kriki ing tibi losa. Aduh Pak, wasi Pak kriki ngoreng ya. Kriki. Yang aku siwak kaju kisah. Siwak kisah lah beda ya no, lah bentuk pulpen semangken. Tadi siwak bedain bedana pen. Tadi nyaman sabe. Tadi ngak nikah pani buka dalam siwak. Siwak. Mun meleh sampean siwak pakai beda nikah bentuk pen. Tadi bisa kantongi bisa senikah genteng. Tadi pani buka asiwak deh. Angkui siwak sebentuk pen. Ngubangin ikan dengan parfum ngai kali sebeda. Siwak. Mbak Riki kan nyari tokar iku. Lalau ning aku Riki bro nih. Telo ebu sebitak sanga. Al adha alayya faridatun wa alaikum sunnatun. Tining akurban alayya atas kaula faridatun paneka wajib wa alaikum menata sama saja sunnatun paneka sunnat. Jadi kanjeng Nabi kurban nikah wajib. Umat kurban nikah hukumnya sunat. Satanantana somrodi sekalian. Mungkin kencang kiban tahun. Ada pertanyaan bab kurban? Kurban hukumnya ke kanjeng Nabi wajib. Hukumnya kurban ke umat kanjeng Nabi sunat. Jadi kanjeng Nabi kurban ben tahun. Bahkan wasiat ke Sayyidina Ali, sampun Sayyidina Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali pakun nyembeli kurban atas wasiat Kanjeng Nabi. Toba an Ibnu Abbasin ha. Al-iktisadu nisful aishi, tining sederhana, kurang 30 menit, kurang setengah jam. Kurang 30 menit, kurang setengah jam. Al-iktisadu nisful aishi, tining sederhana paneka separona kaudien. Sederhana bae jak ros-boros. Andi bese bahagaya kastade, pantade paharu-garuan. Teti aliktisadu sederhana deng sedeng. Aliktisadu tining sederhana fin nafaqati dalam satasen ya. Tining sederhana atau bedeng sedeng nisful aishi paneka separona kaudien. Tetapi muncul abadia Roma ajak terlalu mewah.
Daerah jak terlalu mahal kan tanah. Pakaian jak terlalu larang. Adeng sedeng. Wa husnul huluk tining bagus akhlak. Nisfuddini panika separona agama. Bagus akhlak panika separona agama. Akhlak nika yolle kalau bencara agaul ka orang sebence. Engki pelajaran kitab lo menjamin sampean mula kala nak anak keras atau nak anak nganu masyarakat make ya ajar akhlak sampai jus telo lo kira upe. Jadi akhlak nika betek dari orang pengangguyan dari orang. Tining bagus akhlak panika separuh agama khoto ananas aliktisadu fin nafaqati tining sedengan atau sederhana fin nafaqati lebelenceng nisful maisyati panika separuh nagaudien. Tadi belanja cak terlalu banyak, cak terlalu mahal, secukup beban sederhana. Wa tawaddudu bantining masema ilan nasi dak manusah nisful akli panika separona akal. Masema ka manusia. Derma aba setro ratua ka orang. Derma aba setro cocok ka orang, derma aba setro manfaat ka orang. Cek ko angko. Pas ada kancana sekali. Bado orang angko londe ka pergaulan, londe ka kompolan. Ingaken odi ke TV. Ia mungkin ngode kilo parlo kau orang. Kapelan apa ilo becek kan dana. Tak mungkin ngode ki sehat. Kilo andi keparluan. Wa tawaddud tining masema ilan nasi dak manusanis ful akli panika separona akal. Beda orang itu saya lemes, budak-budak nyaman, tetapi gaul kau orang lekas oleh. Lekas semak kau orang. Apa nyamana ngala ate oh munanu cek pe lagi ngala ate na orang pak beda orang ngalek padi pak bisa man ke bagi ST embo tetap saya alem oh diseru beda orang ngalakoh pak ke bagi ST bisa sampean ya alem jadi dari macarana saya ngala ate na orang lekuk lan bahasa kaju. Wa husnu su'ali nisful ilmi tining bagus atanya panika separona ilmu. Dadi pertanyaan nika penting. Nalekana camburu napa boleh abe lo tahu. Terkadang lo kepikiran ke sebagian orang pas beda saya tanya, pas beda jawaban, maka terbuka, maka orang pas oning. Kalau nolai ganjaran saya tanya, ben saya jawab, ben saya merangaki. Lalu ini beri kesempatan, beda saya tanya, tado ada, beda saya tanya, pakai tanya abid, itu abid, kaki tanya orang lengentuk ikut nih. Oh, minta ngaju, mula lober, ceki tanya waktu dah mulai, mungkin semakin seru tanya. Ingat bab zakat beri kan pada pertanyaan mun zakat padi ya se zakat aki padi mun ambi ya se zakat aki ambi mun zakat dagangan se zakat aki pese beni esena tuku menurut mazhab Syafi'i kecuali menurut Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ngolehaki zakat tuku bareng esena tuku na se keluar le menurut mazhab Syafi'i punten kotu aroba pese mun ngarek padi beri padi kor janjiin padi seyare kaki ngarek padi lagi bingko yom bele padi sasak beni oleh na padi seyare pokong beri na padi sasak. Engko andi padi romarwa lagi ibrina padi sasak. Le senikar kan ompel. Hah? Ya seperti itu. Sekoca ngarek padi ompelin padi na pola na kilo etemol lena. Kilo etemol lena.
Kakek ngarek tang padi bingko yom bele padi sesak. Ngala agina padi lain atau bepadi nikah pada oleh ken cek kebele dari ada cek ibrina padi oleh na. Kakek ngarek padi tang padi ibrina padi sesak. Bisa ngalaki padi lain atau bepadi nikah lagi. Ken lo oleh kebele dari ada kakek laku tang padi lagi kakek bingko ibrina oleh aja sesak. Macam dah iya macam keterangan kelopai. Wallahu a'lam. Intina husnul soal nisful ilmi. Separuhna pertanyaan panika bagusnya tanya panika separuhna ilmu. Saben gula madapa beda sahabat nika loka serana. Sahabat loka serana pas atanya ke kancana. Engkau mencacak madhura loka. Pas engkau setia junub. Engkau atayamum fa olliya. Jawab bi kancana lo oleh kake atayamum kake kau adus sahabat nika dalam keadaan sera loka adus dalam keadaan sera loka mate dan sang mate kanjeng Nabi paring oning tuka qatalahumullah der mami pate kuwa dadi bune kanjeng Nabi ala lias alu ida lam ya'lamu au kama qala daerah mamulo tahu melo atanya dadi gele kanca saya jawab juga salah aki melo atanya kasih tahuan nika karo kan bab wudu rekan bab wudu bab adus panyebab aki orang mate tuh kan Nabi ala lias alu ida lam ya'lamu au kama qala atanya mulo oning atanya mulo oning dadi pada hadis lainnya Syifaul ayyi as-su'alu tining tambana butuh paneka atanya. Mun orang lokat yang buru cara wudu ban adus kan terangaki Fathul Qorib nyamana Sahibul Jabirah. Sahibul Jabirah. Beda cara nare kan. Selo kalau pas kotu becai brengaing kalau kan yosap war-warat to. Tadi kotu atanya. Ribaring pada kejadian ya. Pada Jumat dan tepak khutbah semaput kelenger. Toron lepah bingung sekancaan. Deremer ya Jumat dan. Kula sepora lagi lo acarita pakai contoh. Jumat dan lamulain maca khutbah pas maca khutbah kelenger priungan kelenger daerah ya Jumat ya ring imam kelenger nah daerah pasna wari apa jang duhur nah apa jang duhur nah lagi lo oning nika kejadian asli katinapang ken nika kebe contoh tadi mun saumpama kejadian cang guru maca khutbah lade pak khutbah nomor 2 pasti mama kelenger ya kan orang ustaz kan banyak di masjid tonton kan sebiasa maca khutbah laguna masjid ini kan kampah setan genten ya tepang situng kelenger genteng mula kala capo abriungan ulang dari ada khutbah boleh khutbah dari ada boleh khutbah nomor 2 pah marina pejang Jumatan nggak biasa nah wari ring imam kelenger pah di emre wari betal ya mana betal pak pejang duhur. Tadi cangkil darwa innama apa syifaul ayyi as-su'alu tanpa nalo tahu atanya ya kan lawan lena kupo bi tengercet bi imam mase kelenger apaan ya panjang duhur losa panjang duhur losa tadi canggih buru gente bisa gente khutbahna tapi carana kotu orang semirang khutbah dari gila tukang gentena mulai gente khutbahna iki gente orang lain ulang dari ada husnul soal nisful ilmi ya hukum selain makanya dalam NU pada LBM lembaga Basul Masail kan nggak bahas
pertanyaan. Bahsul masail maknana abahas pertanyaan. Pabina kan nak cakan-cakan Pak Ampoyo, basul masail nyari masalah gojang. Ya bener maknana basu nyari al masail masalah Pak. Basul masail nyari masalah baikku. Lo terima saya. Basul masail abahas pertanyaan. Bahkan ulama-ulama Arab atau ulama Yaman jepun keton ke santren Indonesia sing basul masail kubro antar pesantren itu. Keton itu beni makoma santren muncang reng luar itu makoma mufti, makoma ahli fatwa mun di Arab atau di Yaman. Mungkin itu kan basul masail Konang NU Konang, Gelis NU Gelis, Kabupaten NU Kabupaten. Pagi perpondok pesantren biasanya setahun sekali nideng misalkan perpondok secoba bahkan coba madura basul masail kubro musyawarah kitab musyawarah pertanyaan lah itu ulama Yaman bareng ulama luar itu geton ka model basul masail nang Indonesia artinya santri dengoda bisa seperti itu model luar juga itu mah koma ulama raja mah koma ulama sepo itu kan para santri saya bahas. Jadi luar biasa sebenarnya basul masail pakai kocak nyareng masalah. Lo terima. Jadi dari nikah husnul su'al nisful ilmi. Jadi bahas pertanyaan nikah separona ilmu. Dari mah hukum ngalak kolat di ngoreng kan goreng. Tanya dari mah hukum ngalak kolat di ngoreng nyari bareng. Menoreng asian di tanah beri kolat cek kalah. Menoreng kalau beri kolat Adon Ridho mik pola kening kala. Hah? Loto. Ya kebele juga jubo. Mun orang ngaberi kolat kebele teng tanah nak kake matong kolat mulai kalaang kalangko le seni kele. Hah? Ita mun orang kalau beri kolat itu. Mun pa orang beri kolat pan mangkat lah cepok gemet bi orang lain lu tak besoan. Iya menang. Benernya. Dari macam burung. Sekece mulai tuli kala saare dua are. Kulakku kasuri. Oh, aning pahak raja kolat ini. Mulai dari tombu lekas raja. Panjuar sing bang terus sekat. Oh, ken sekecek setengah hari, stok gelare nyampe. Kapan le beduk keret? Beduk. Oh, ya tuli kabele we aga sandi. Ya reng, tanana beto kolat mulai kala kalangko. Oh, lailah saki. Oh, sip, tergantung daerah berarti. Oh, lalok mateman. Husnul su'al nisful ilmi. Oh, berarti mun kolat dia lai maklum aki ya. Oh, lai maklum aki. Oh, itu rin termasuk berlauk pada. Cenang gula baru oning cak kolat di cang buru terbatas rekan langsung anu. Iya ku. Toba fi makarimil akhlaq ba an Ibnu Umar. Al-akbaru minal ikhwati bimanzilatil abi. Tining waktuan dari tretan panika kalaban kenengah bapak. Artinya tretan waktuan nika tetigan tena bapak. Mun bapak sete maka sewaktuan dia sekutu pelak. Sewaktuan dia sekutu paling sabar, sekutu pelak, sekutu langalain. Beni waktuan sepah paling angko. Al-akbaru tining tretan po sepuan minal ikhwa dari tretan bimanzilatil abi panika dalam kenengah bapak. Jadi kau tu perhatian kali pada na bapak akan te bapak. Toba andal haba an Kulaibin al-Juhanidun. Berde tradisi orang Arab nih kan. Tapi betal lagi bi hukum Islam.
Mun bapak andi bini dua, maka ketika bapak sete, bini na bapak neka hak anak waktuan. Rekan apa bagi ala ke boleh, apa kabina TV. Dalam Islam betalaki nih kayak laki. Quran kan pada antarithun nisaa karhe pergi sana. Pokok lo oleh, bahkan lo oleh anak ngabin ring bini setomane kabin bapak. Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Lo oleh anak watuan yang berubah oleh sangkolan bini na bapak. Ring tradisi Arab asalnya sebelum turun ayat nikah, sebelum hukum Islam, tradisi Arab ibu tiri ini turun ke anak watuan. Dalam hukum Islam nikah hapus betalaki. Turun ayat ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Lo halal oleh sangkolan ibu tiri. Bahkan lo oleh kabin, lo oleh anak ngabin ring bini setoman kabin bapak. Ala kibaru minal ikhwati bimanzilatil abi. Waktu waan tretan nikah pada bapak. Artinya boleh alek kau tu hormat ke kakak. Alek kau tu hormat ke kakak. Kau tu bahasa ke kakak kan. Kau tu nyongkem ke kakak, nyom tanah ke kakak padanya nyom tanah karing sepo. Kita lo osom pola sing ngodeun hormat ke sesepuan. Bahkan lagu na tokar. Pakai soker deh. Jadi tretan po sepuan nega kudu emulja aki padana bapak. Anang madani rasul gaul. Anang madani kan telo aja. Al el dan adul itu al eng kakak nyom tanang itu mana salaman. Alam bi orang. Madani sukses adik anang. Al eng kasetuan mula salaman nyom tangan ngende. Al el dan adul anang madani setelo itu. Artis. Jadi ale kotu amul jaki tretan bo sepuan padena amul jaki gareng sepo. Toba indal haba an kulaibin al juhanidon. Al aklu fisuki tining ada ere pasar dana atun panika kaasoran. Tining ada ere pasar panika kaasoran, cak ada ere pasar. Ada rima, ada ere barungnya pasar. Ada ere anu napa kan beda cerita nak kiai aja. Kiai pada alim mereka mobilen ambu. Setengah toron masuk ke barung ada air. Setengah lo toron pakun dalam mobil. Mongkos ada air dalam mobil. Cang kiai setengah oh kakek lo aja ke muruah, lo aja ke kamuljaan ada air rung barung. Yang setengah tembang kakek ada air girembong. Dalam mobil ada air girembong. Ada. Jadi mau ngak nikah dari pasar maksudnya engki tako lo pate soceh rakora lo pate soceng anu kahena lo pate soceh otabe along polong berngoreng namun semakin lah banyak barung iki rembong tapi kan berseben semakin berseben kadang bagus. Ala klu fi suki danatun. Tini ada dari pasar panika kerosaken. Korla lo nanti kerembong sampai ada air pentol nih. Toba anabi umama to anabi rorodon. Ala klu bi usbuin wahidatin aglu syaiton. Tini ada air kalaban kiriki situng panika pangakana setan. Mau ada air kiriki situng nika carana setan. Wabisna ini bar kalaban kiriki dua ada air kalaban kiriki dua aklul jababiro. Panika pada era Al-Jababirah Raja si Bengis atau bahasa Dharma. Wabis salasi ban kelaban keriki telo aklu lambia panika pada era para nabi. Jadi mau para nabi ada era keriki telo pola nikah polan tonjuk manis bareng tonjuk tuting telo. Benih telo deh iya ya. Jadi polan tonjuk. Mun korma cek bisa ana korma. Tene ngarap kan daerah korma. Tonjuk telo, ya cek bisa ana.
Jadi maka ada nasik sampean niku kon bodoh orang niku lemak yang kui kebi tanang. Podo yo poh dai. Lelok sanika. Nja nasik ternasik. Mosok tunjuk lemak punten kan make nasik. Lemak, lok kira lemak apa? Lemak tapi anu ya konco ngetok. Lemak konco ngetok. Jadi umpah lemak umpah pergum yo umpah. Ika EVTV ruah perindavan. Nah, perindavan kon podo yo. Podo iya. Ndak ada video. Peringa enggak talam ro ya bi. Cerakem pergem iya di. Dadi amun ada krikik telok mun ada kena bit semare nek mun konjangan kalah. Wabisalah si aklul anbiya pada para nabi Abu Ahmad Al-Ghatrif fi juz'i wa ibnu Najjar Nabi Hurairah. Al-aklu ma'al khadimi min at-tawaddu. Tini ngadeer sertana khadim. Khadim nika pembantu. Tini ngadeer sertana khadim min at-tawaddu, panika termasuk dari tawaddu. Pembantu mun bi Kanjeng Nabi pakon ajak adeer bersama. Cuman nika lo kira orang. Cela pembantu pak adeer berngebos. Lamun lo lakar kena adeer bersama adapun Kanjeng Nabi parengin deer sepada bareng deer bos. Jak beri lain dengan abos kena masak daging pas pembantu suruh ada tahu nika lo becek mun bisa pembantu ada bersama bos mun lo bisa bersama ada ketibi lain tapi pakun daerah pada bareng daerah bos daerah masih Jakarta anak-anak alakoh pada bareng bos pada jadi daerah palako pada bareng daerah bos mun bisa daerah bareng. Ya tapi kan privasi, ya bosnya kan bareng rajin, bareng keluargaan kan. Ya pembantu, supir dan sebagainya, beda kamar tibi ya daerah lain. Namun akhlak Kanjeng Nabi lah akhlak luar biasa. Jadi budak atau pembantu, pakon ajak daerah bareng. Mun bisa ya ajak daerah bareng, parengin suruh daerah lain, tapi tetap menunah bos. Semacam supir kan, Pak supir wala supir kiai kan, dan supir kiai. Pak kiai daerah pas supir katuen kan daerah bareng kan lo lem tibi congkan ya ternyata aku andor lem mobil ya tren bendok ketang kerapa mun dari tinggi airnya kan lo nyaman sih banam baro jadi aku ani ya ternyata mobil al-aklu ma'al khadim minat tawaddu. Abbas sekelum daer serta pembantu panika termasuk tawaddu. Fara'an Ummi Salamah. Al-imamu dominun kare didi. Al-imamu dominun dening imam panika nanggung. Mangkane cang saben beda makmum masbuk itu rakaat pertama na makmum sejejer Fatihah kilo mare langsung noro aruku tanggung imam. Wal muadzinu mu'tamanun dening tukang adzan mu'tamanun panika percaje. Dadi tukang adzan kudu aja wektu nah pada boleh semangken bulan pasah maghrib kudu tengate. Kudu tengate maghrib. Jak sampai campur rumah patal pasana orang. Le orang ini kewajiban abu kudu ningali are. Mun lo kok bisa ningali are. Kan lo bisa ningali are compet dibi ngaleng. Dadi jak ningali are lo bisa compet lo bisa ngaleng maka niku jam lo bisa nyocok ke tibi mun lo ning pincet ben boleh jam benare au be macam ya intina norok masjid saya percajenin ben waktu nika beda jadwal dari NU mun semangken nika tanggal betok kisah menuwi bagandana 4 sanga peto belas 4 sanga peto belas 4 sanga iki tong peto belas 54 lebih 5 menit dari jadwal NU Bangkalan. Jadi sebeda internet kula ningalen jadwal maghrib NU Bangkalan pokol peto belas 4 sanga jam wib loning mun jam istiwa peto belas 4 sanga lagi tong sing maghrib peto belas 54 lebih 5 menit dari sebeda keterangan jadwal NU Bangkalan. Mun dipun apa kan
tambah ihtiyat tengah-teh senika. Engki sampean mun adente engki lebih yakin yang buru, lebih yakin kacang pedare, lebih sa, lamun lakuna bodoh seki siang lekas aden, engki mun ngesir, kenta kok yang buru kelero, maka pasana losa. Jadi mun abuka kilo waktona pasana losa. Saben bae tukang jagana jidur, tetangga konjengan. Pak tukang jarin jidur esentaren. Tuli tabu jong konjengan dong. Pak tabuong. Tuli tabuong ku, jam beda senyoro. Nah, tadi janda sororeng. Wal muadzinu mu'tamanun. Tukang adzan panika mu'taman. Orang perjanjian. Saya cangkik buru maghrib bulan puasa atau saya yakin. Saya yakin kesampean. Sampean aslinya kewajiban kudu ning tibi compet areh. Sampean lo bisa ning tibi karena ngaleng. Kak bungkaan benapan lo bisa ning areh. Maka sampean kudu ning pincet. Pincet sekol 12 juga. Ben nyocok kaki jam. Lo oning kia nggak nika sampean noro nyawana taklid noro masjid noro langgar seaden gelar wah nangkung imam nangkung patehana makmum se makmum masbuk imam nangkung patehana makmum se makmum masbuk makmum atakbir pateha kilo mare imam aruku maka noro aruku tangkung imam. Yang hadis kiri baring imam menikolapai junub atau bahadas lo asa soceng sholat dari imam lo sah tapi sholat dari makmum sah. Jadi ajumadan la temu lo berapa imam lagi enggak kok gula ku tak aku kan ku bah lo adus baik gua kandana. Jadi jumat ada orang lain sah jumat dari imam lo sah. Le sesa jumat dari makmum saya fatihana kena sebenarnya makmum masbuk. Polana imam selo sabur lo bisa nangkung. Mun imam sesa nangkung. Allahumma arsyidil a'immata. Allahumma ya Allah arsyid apa ring apitotu sama saja a'immata de pamberpan imam. Waghfir ban nyepora ajunan lil muadzinin de tokang adzan. Dal ta qaf nabi roh mim nabi Muhammad sahih. Ketika langgar si adan kada mungkin apa doman ka jadwal kila se untuk NU Bengkalan macam ki ki bagus kan mungkin sesuai dengan jemaah NU daerah Bengkalan kan beda daerah nanti bi edeng nih Bengkalan Sampang atau apa beda jemaah tibi edeng mun sing nganggo jam nika ki bagus alimamu dhaminun fa inasana falahu wa lahum wa inasa'a fa alaihi wa la alaihim. Alimamu tining imam dominun panikan nangkung fa inasana maka lamun mabagus pasara imam falahu maka ikan di imam walahum ban kan di makmum imam mun salat bagus maka genjer ya manfaat ka abang tibi ban juga genjer banyak ke makmum wa inasa ban lamun macuba pasara imam tak gena asa socena tak gena salat tak gena fa alaihi maka melarat atas imam. Atena ya abang tibi setusa wala alaihim benta atas makmum. Makmum manten lo milo tusana imam saya lo sah. Kaf an Sahal bin Sa'ad sahih. Al imam dhaifu mal'unun tining imam siapas mal'unun panika kening laknat. Sekoca imam siapas dia setak sah bisa. Embong tak tiga aspal proyek tak digoleh. Pembangunan tak jalan, maka pemimpin singak ini kak mal'unun elaknat. Apa dari apa? Bisa jadi karena kurang pengalaman, bisa jadi karena asaing bareng daerah lain, ya bisa jadi karena abang sangkaan, ya pokok tak sah bisa. Al-imam ad-dhaif tining imam saya apes pada mal'unun elaknat. Artinya imam saya tak sah bisa, lo bisa menyaman kara ayatnya mal'unun pada elaknat. To'ba an Ibnu Umar dot. Al-amanatu tining amanat fil asdi panikay dalam keturunan asdi wal haya'u ban tining todus
fi Quraisyin panikai dalam keturunan Quraisy. Depan. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Ada pertanyaan? Nah, bener jaga anjo, melalobar sih tanya. Langsung jawabannya ada. Alhamdulillah dapat hadis nomor 30 belum polo. Kak Dinto bacaan pemausan keterangan seleres mantara manfaat sesala mantara sepora. Nyon sepora kor mana kelepain tadi gentai permen. Saya kaduan kopi nyatore yanom utawa anu cak padumpa. Iki milo permen 2 edang patung edeng gitu. 2 edeng lumayan dengan jala 2 edeng. Teko entung edeng. Mantor selangkong sajana rabuna mantar ganjaran di bedeng. Nika korang seminggu nika. Dadi malam Sabtu ke malam Sabtu. Dadi lo ikhresah dari laulai separuh. Nika kan jadwalnya 15 hari. Mantar dadi ilmu semanfaat, mantar separa dosa, keluarga sesete mantar separa dosana paringin jembar dalam kubur. Keluarga sesake mantar paring beres. Pagi ya Allah kumpul lagi stage surga bi rahmatika ya arhamar rahimin bi barakatil Fatihah. Rabbi firli wal walidayya wal mu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad